yna. Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth ar Sul y Fam. Croeso i'n ffrindiau sy'n ymuno dros Zoom a'n ffrindiau o'r Porthcawl sydd wedi ymuno ni bore yma. Diolch i ti Dylan am arwain y gwasanaeth heddi. Dylan bydd yn arwain gwasanaethau yr ofalaeth yr wythnos nesaf. A dyma'r coddiadau. Mae astudiaeth grawys yr ofalaeth yn parhau dydd Mercher am 10 o'r gloch yn Tabernacl Porthcawl. A bydd paned a sgwrs dydd Iau am 1:30 wedi 10 yng Nghaffi Ffresgo. Hefyd ar nos Iau, sef Ebrill y 3, bydd Merched y Wawr yn cwrdd yn y festri am 7 o'r gloch, a'r siaradwr mis yma yw Alun Fred Jones. Bydd yna gyfle arall i gael paned morau goffi siaradwyr newydd ym Tabernacl Porthcawl dydd Sadwrn. Ac fe welwch chi yn y coenonia, mae'n restru manylion o'r ddigwyddiadau dros cyfnod y Pasg. A bydd yn dechrau gyda Oedfa Sul y Blodau ar y 30 i ddathlu cychwyn yr wythnos fawr. Hefyd ar y 30 bydd cacen yma am 1:30. Dros cyfnod y Pasg bydd Gweinidog yn dosbarthu Dyma'r dair mam sydd gen i fyny ar y sgrin. Ac y cyntaf ohonyn nhw ydy Hannah. Rwan, mam, pwy di Hannah? Samuel, dyna ni, mam Samuel. Ac
Dwi am ddarllen ychydig o nodau, fyddai'n darllen ychydig o nodau hefo pob un myfyrdod, felly ydych chi'n cael 2 myfyrdod gen i y bore yma. Ond y gynta Samuel, lle mae Hannah yn cysegru ei mab, yn dweud bod hi'n mynd i cysegru ei mab i wasanaeth Duw, ac yna i benod 2 wedyn, sef can Hannah, neu diolchgarwch Hannah, mae'n debyg iawn i can mawl Mair. Ond ni'n wrando ar adnodau 27 i 28 yn cynta Samuel penod 1. Am y bachgen hwn yr oeddwn yn gweddio, a rhoddodd yr arglwydd i mi'r hyn a fynnais ganddo. Yr wyf una yn ei fenthyg i'r arglwydd am ei oes. Un wedi fenthyg i'r arglwydd yw, ymgrymasant yno o flaen yr arglwydd. Ac yna can Hannah. Gweddiodd Hannah a dweud, gorfoleddodd fy nghalon yn yr arglwydd, dyrchafwyd fy mhen yn yr arglwydd. Coda fy llais yn erbyn fy ngelynion oherwydd rwy'n llawenhau yn dy iachawdwriaeth. Nid oes sanct fel yr arglwydd, yn wir, nid oes neb heblaw tydi, ac nid oes craig fel ein Duw ni. Sgwn i os da chi'n bobl sydd yn licio aros. Siwr bod os neb yn hoffi aros nagos. Ddim yn ormodol, beth bynnag. O'n i'n cyfarfod a ffrind ddoe am 2 o'r gloch. Ac nes i ddeud, o'n i'n cyfarfod ti am 2 o'r gloch. Yng Nghaerdydd, o bob man, ar ddydd Sadwrn, pan mae yna gêm ymlaen. Nes i'n cyrraedd tan 3 o'r gloch oherwydd y traffig. Ac o'n i wedi gorfod gadael ni'n ffrind wybod, sori reit i aros chydig bach mwy. A chydig bach eto, ag eto. Ond roedd hi yn ameneddgar iawn chwarae teg iddi. Neu, beth arall, da chi'n gofod disgwyl amdano fo. Mae yna lot o bethau da chi'n gofod disgwyl amdano fo. Os da chi fel fi, da chi'n gwylio rhaglan cyfres felly ar Netflix, neu ar y teledu, beth bynnag da chi'n gwylio cyfres. A dim ar gyfres yn dod i ben, de. Da chi'n cael eich gadael ar ryw cliffhanger, dydych. A dim yn dweud to be continued. Chdi gweld hynna? To be continued. A weithio da chi'n gofod aros blwyddyn a mwy i ddisgwyl a i wybod beth sy'n digwydd nesaf, ynde? Yr aros yna. Aros oedd rhaid i Hannah wneud hefyd, sef yn mam cyntaf ni y bore yma. Roedd hi yn hiraethu am blentyn am flynyddoedd lawar. Roedd eisiau plentyn. Ac yr yna flynyddoedd o siom yn doedd wedi dod iddi hi. Ac oedd y siom hynna wedi tyfu'n feichus iddi hi hefyd. Serch hynny, nath hi ddim rhoi gorau iddi. Yn hytrach, nath hi droi at Dduw gyda'i holl chalon, gan dywallt ei dagrau o'i flaen o, a'i gobaith. Ac mi addawodd Hannah tas ei ond yn rhoi plentyn iddi hi. Mi wna i addo i roi i ti'n wasanaeth ynde. Oedd hi fodlon rhoi i plentyn i wasanaeth yr arglwydd. Ac fe atebodd Duw yn do. Rhoddodd iddi Samuel wrth gwrs. Ac yn wir i'w gair fe gysegrodd Hannah Samuel i Dduw. Ac dod i'm amheuaeth, roedd gan Hannah ffydd dofn ac y gair yna ymddirieddaeth ynde. Roedd hi'n ymddiried. Trystio, fysa ni ddeud yn Gaernarfon, reit? Oedd hi'n trystio Duw. Roedd gan hi ymddirieddaeth llwyr yn amser Duw ei hun. Mae'n siŵr yn bod ni gyd yn hoffi cadw trefn ar yn amser yn hunan. A phawn nad ydy amser yn dwylo ni, weithiau dyn ni'n gallu mynd i banic llwyr yn dydyn. Ond stori'r fam hon yw cydnabod nad ydy popeth yn ei dwylo hi, a'i bod hi'n ymddiried yn yr arglwydd ynddo. Pam o'n i'n y gogledd,
rhyw flwyddyn ddau yn ôl. O'n i gyda'r plant ar oedden ni'n plannu hada blodyn yr haul. Reit. Ac oedden ni gyd wrthi yn plannu'r bloda i fewn yn y pridd. Ac fel ni eisiau egluro, mae rhaid i chi ofalu am y pot blodyn yma rwan. Mae rhaid i chi roi dŵr iddo fo. Rhaid chi wneud yn siŵr bod o yn yr haul. Rhaid chi wneud yn siŵr bod y gwynt ddim yn mynd ato fo'n ormodol. Ac ar ôl ryw wythnos, dyma Elsi'n dod ata i'n dweud yn Cydylan, lle mae'r blodyn? A nes i egluro wrth i mae'n cymryd amser, medda fi. Y cwbl da ni'n gallu gwneud i gofalu amdano fo. Gwylio ar ei ôl o. A ddaw y blodyn yn amser natur, medda fi, yn amser Duw, ynde. A da mi ddwedodd i nath i droi eto i a dweud, eich Duw ddim brysio chydig. Fyddodd y blodyn yn ei amser berffaith ei hun, do. Nid yn yn amser ni, ond weithiau gallu ni deimlo fod rhaid i bopeth fynd fel watch ac fel yn watch ni yn aml iawn. Lle mae Duw mond yn gofyn i ni i ofalu, ynde. Mond yn gofyn i ni ofalu. Gymaint o sôn oes am ddirwyad ysbrydol, ond ar y llaw arall hefyd, mae yna sôn am adfiwiad ysbrydol yn does. Ac fe ddaw adfiwiad ysbrydol, a dwi'n grediniol o hynny. Ac dyna'r gobaith sydd gyda ni, ynde. Ond yn amser Duw ei hun. Amser Duw ydi o, nid yn amser ni. Cwbl, mae Duw yn gofyn i ni wneud ydy i ofalu. Mae Duw yn gofyn i ni ofalu am yr hedyn, i roi dŵr iddo, i roi yn y pridd, i gael y maith sydd ei angen, i roi yn yr haul. Yr hada hynny ydy pobl yn cymuned ni, yn byd ni. A mae Crist yn gofyn i ni garu, i fadda, i weddio, i rannu yn y byddion da. A drwy ofalu felly, Duw ei hun sydd yn dod ac adfiwiad ynda. A mae rhaid i ni ymddiried i drystio a dal ati i ofalu. Y stori Hannah felly yn atgoffa ni i ymddiried yn dydi. I wrando. Hyd yn oed pan fydda ni yn aros. Mae rhaid i ni wybod nad ydyn ni ar yn pen yn hunan. A ddaw popeth yn ei amser berffaith hef. Cyn i ni fynd at yn mam nesa, mi ganwn ni yn hemyn nesaf, sef emyn rhif 105. Ac yn sôn am flodyn yr haul, wel am ddeffro'r Gwanwyn sydd gyda ni yma'n hyn. Am ddeffro'r Gwanwyn yn ei bryd, a gwyrth y geni ym mhob cryd, a gweld rhyfeddol liwiau'r byd i ti y rhoddwn fawl. Ac yn y blaen 105.
Wel, Jochebed ydy'r fam nesaf. Yna rhai neu chi eich meddwl, wel, pwy ydy'r fam yma felly? Mam i bwy? Dyna ni. Mam i Moses, wrth gwrs. A dwi am gychwyn gyda rhai adnodau amdani hi. Ac mae yna un adnod hefyd yn sôn amdani hi yn Testament Newydd yn Hebreaid 11. Felly Exodus 2, 1-3 gyntaf ac wedyn i Hebreaid 11. Priododd gŵr o dylwyth Lefi ac un o ferched Lefi. Beichiogodd hithau ac esgor ar fab. A phan welodd ei fod yn dlws fe'i cuddiodd am 3 mis. Ond gan a allai ei guddio'n hwy, cymerodd gawell wedi wneud o lafrwyn a'i ddwbio a chlai a ffig. Rhoddodd y plentyn ynddo a'i osod ymysg yr hesg ar lan y Nil. Trwy ffydd y cuddiwyd Moses a'r ienedigaeth am 3 mis gan ei rieni, oherwydd ei bod yn ei weld yn blentyn tlws. Nid oedd arnynt ofn gorchymyn y brenin. Wel ia, Jochebed felly ydy'r fam nesaf. Ac mae hanes Jochebed yn un o ddewrder mam ac un sydd yn gofalu ac yn amddiffyn. Reit, yn amddiffyn. Buodd y genedl bryd hynny, Jochebed yn benodol y mam Moses, fe mewn cyfnod o wrthrynder mawr pam orchmynodd Pharo bod bob plentyn, bob baban felly sydd yn fachgen yn perthyn i'r genedl felly, bod ni gyd yn mynd i gael ei ladd ac i taflu i'r afon Nil. Ac yn hytrach na ildio i'r ofn hynny, mi weithredodd Jochebed ar y frys. Ac mi weithredoedd hi a ffydd a doethineb gan guddio ei mab am 3 mis. Trio i guddio fo, trio beidio wneud o i grio'n ormodol yn ogystal, allech chi feddwl am y sefyllfa yn gallech. Ond pam na allai gadw hi Moses yn guddiedig dim mwy, mae'n gosod o yn y fasged yn dydi, ac yn ei ryddhau ar afon Nil. Ac mae hi'n ymddiried yn dydi, mae hi'n ymddiried yng ngofal Duw, bod Duw yn mynd i ofalu am ei phlentyn tra mae o ar yr afon Nil, bod Duw yn mynd i ddarparu felly. Ac fe ddaeth merch Pharo o hyd i Moses, da ni gyd yn gyfarwydd y stori, i fabwysiadu, gan ganiatáu wedyn i Jochebed i fwydo a gofalu amdano fo. A hynny yn ei flynyddoedd cynnar. A roedd ei ffydd yn gosod y llwyfan i Moses ddod yn achubydd Israel. Dyna mae Moses yn cael ei alw ynde. Ond yn Hebreaid 11, yn cymeradwyo mewn gwirionadd ei ffydd gan ddangos bod ei gweithredoedd hi wedi harwain gan ymddirieddaeth yn niw. A dwi am ailadrodd yr adnod eto o Hebreaid. Trwy ffydd y cuddwyd Moses a'r ienedigaeth am 3 mis gan ei rieni, oherwydd ei bod yn ei weld yn blentyn tlws. Hwna'n hyfryd yn dydi. Oherwydd bod nhw'n gweld i fod yn blentyn tlws. Nid oedd arnynt ofn gorchymyn brenin ynde. Ond by'r ffordd naeth Jochebed bopeth o fewn ei gallu i warchod y plentyn yn dangos gofal arbennig. A dwi'n siŵr fod pob rhiant yn dydi yn fodlon gwneud unrhyw beth drost ei phlant, drost ei phlentyn. Ac o'na nifer y hyd a lled y byd heddiw sydd yn mynd i'r eithaf i warchod drost ei plant neu blentyn felly. Pam o'n i yn Africa ac o'n i'n gweithio mewn lle o'r enw Heavenly Valley, sef informal settlements neu slums yn ardal tlawd iawn o Soweto. Ac oedd ni gyfrifoldeb oedd yr eglwys leol yn prynu bara gan becws cyfagos
Cannoedd ohonyn nhw yn fara felly, ac oedden ni'n dosbarthu hynna i bobl yn Heavenly Valley. Ac dwi'n cofio cyfarfod â mam ac oedd gen i 2 o blant bach. Ac oedd hi'n deud wrth ei nad oedd hi wedi bita ers 2 ddiwrnod cyfan de. Oherwydd bod ti eisiau gwneud yn siŵr bod y plant yn cael rhywbeth gyntaf. Ac roedd hi mor ddiolchgar i'r eglwys oedd hi'n dibynnu ac yn gwybod bod yr eglwys yn dod bob wythnos felly i ddod â bara i'r teulu ac i'r ardal. Ond aberth mam ynde. Aberth mam, a hynny, mae hyn yn digwydd ar hyd a lled y byd, a da ni'n gwybod drwy gymorth Cristnogol a mudiadau tebyg, yr aberth mae mama yn aml iawn yn ei wneud drost ei phlant. Gan gynnwys yma yng Nghymru yn ogystal ynde. Da ni'n gwybod bod yna rhai yn mynd heb bryd o fwyd yn aml iawn mwyn bod y plant yn cael digon. Dwi'n siŵr yn bod ni gyd wedi bod yn gwylio'r newyddion hefyd yn ystod diwrnod 2 diwethaf ac y drychineb ofnadwy sydd wedi digwydd yn Myanmar. Myanmar mewn cyfnod o ryfel cartra ers blynyddoedd bellach. Ac mae'r difrod daeargryn sydd yn mesur 7.7 wedi achosi difrod eithriadol yn Myanmar a gwlad Thai. Mae yna dros 1,600 o bobl hyd yma sydd wedi marw o ganlyniad i'r drychineb ac i'r daeargryn, ond mae yna filodd ar filodd eto sydd wedi hanafu, sydd heb ddŵr, sydd heb drydan, ac mae yna angen mawr yn does. Ac mi fydda ni, mae yna apel sydd yn agorad heddiw tan Sul y Pasg gyda ni, fel bod ni'n gallu gwneud rhywbeth felly i helpu rhai sydd yn Myanmar ac yn y gwledydd cyfagos. Ond yna un delwedd yn ystod yr wythnos, yn ystod y ddoe a nos Wener sydd wedi aros yn ynghoi ac rhiant yn fan hyn, mam yn gafal yn ei phlentyn ynde, yn cysuro ei phlentyn o dan y rwbel. Ac y sefyllfa mae ddi ynddo, maen nhw wedi cael eu hachub wrth gwrs bellach, reit? Maen nhw wedi cael eu hachub ac yn gwneud yn dda nôl y sôn, ond y ffordd oedd hi'n gofalu am ei phlentyn ac yn trio cadw hwyliau y plentyn hyd yn oed yn y sefyllfa mwyaf erchyll yna. Fel diochebed, mae Duw fel rhiant amddiffynol yn dydy. Mae Duw fel rhiant yn gofalu. A mae'n hamddiffyn ni rhag niwed yn arwain ni drwy heriau bywyd ac yn tywys ni yn ogystal. Y bugel da sydd yn tywys ger llaw y dyfroedd tawel mae'r salmydd yn ei ddeud ynde. Ac yn union fel y gosodol Jochebed Moses ymreichia Duw, gallen ni'na hefyd ymddiried bod Duw, bod ni'na hefyd yn nwylo Duw ei hun. Mae stori Jochebed yn sicrhau ni bod Duw yn amgylchynu ni yn ei gariad rhyfeddol. Mae yw ein lloches ni, yw ein craig ni, yn warchodwr sy'n gwylio trosto ni. Ac felly, amddiffyn a dewrder ar gyfer Jochebed. Mi gan i gyfla i weddio rwan ac mae yr undeb bob blwyddyn yn rhyddhau gweddi ar fideo. Mae yna weddi dydd Sul y Mamau yn cael ei Rhys Loc felly sydd yn gweddio yn fan hyn. Felly gawn ni gyfla i weddio drwy edrych ar y fideo a gweddio gyda hwn. Felly gobeithio bod o'n wedi weithio.
arglwydd ein diw cariadus, heddiw ar y diwrnod arbennig hwn. Deiwn atat ti gyda chelonau llawn diolchgarwch am roedd y mamau. Diolch am ei cariad, ei gofal, a'r aberthau mae nhw'n ei gwneud bob dydd i'n maethrin a'n harwain. Rydym yn diolch i ti am y ffyrdd mae nhw'n edlywyrchu dy dynerwch ath drigaredd, gan ein dysgu i garu ac i dderbyn cariad. Rydym yn cyflwyno pob mam i ti, yr rhai sy'n dathlu, yr rhai sy'n galaru, a'r rhai sy'n gweld y diwrnod hwn yn anodd. Cysura'r rhai nad yw ei mamau gyda nhw bellach, a'i hamgylchynu gyda ddangniddedd. Cryfha'r rhai sy'n teimlo'n flinedig, a bendithia'r rhai sy'n aros yn hiraethu neu'n dod o hyd i'w llwybr ei hunain mewn mamolaeth. Arglwydd, rydym hefyd yn diolch am bawb sy'n chwarae rôl famol yn ein bywydau. Aelodau o'n heglwysi, teulu, ffrindiau a mentoriaid sy'n dangos i ni beth yw gofalu a diogelu. Helpa ni, arglwydd, i'w hanrydeddu a'i trysori. Nid heddiw yn unig, ond bob dydd. Ac ar yr un pryd, disga ni ddangos cariad a charedigrwydd i'r rhai sydd wedi gofalu amdana ni, wrth gofio bod pob daioni yn dod o'r nefoedd. Yn enw Iesu gweddiwn. Amen. Gadwch i ni barhau drwy gydadrodd gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewychus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. O cyn i ni ddod at y fam olaf, gadwch i ni ganu am yr rhif 104. Am yr rhif 104, am brydferthwch deiar lawr, am brydferthwch rhod ynen, am y cariad rhad bob awr, sydd o'n cylch ac uwch ein pen, o ddiw graslon dygwn ni, aberth mawl i thenw di. Ac yn y blaen, am yr rhif 104.
A mae un mam ar ôl gen i yn fan hyn, Mair, ac ydych chi gyd yn gwybod mam pwy yw Mair. Swn i'n gallu mynd at unrhyw Mair, wrth gwrs, yn y Beibl. Ond mam Iesu, wrth gwrs, sydd gyda fi yn fan hyn. Ac mae'n hanes, mae'n siŵr, dros yr un fam o bosib yn y Beibl sydd wedi sydd wedi cael ei astudio'n fwy na Mair o bosib. A dwi'n darllen un adnod o lyg 1, lle mae Mair wrth gwrs yn canu can o foliant felly, ac yn derbyn yr anrhydedd bod ti'n mynd i geni gwaredwr y byd. Ac yna Mair wrth y groes wedyn, wrth groes Iesu, gan bod ni'n nesau at Sul y Pasg a Gwener y Grogwyth yn ogystal. Ond lyg 1, adnod 38, dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di, ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Ac yna, Ioan 19:25-27. Ond yn ymyl croes Iesu, yr oedd ei fam ef yn sefyll gyda'i chwaer, Mair gwraig Clopas, a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu fam felly, a'r disgybl yr oedden ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Yn cor awr honno, cymrodd y disgybl hi mewn i'w gartref. Byddai wastad yn rhyfeddu at eiriau Iesu ar y groes, y ffasiwn ofal hyd yn oed yn yr awr tywyllaf iddo fo ynde. Ond do fe ddewiswyd Mair, mam Iesu gan Dduw ar gyfer pwrpas dwyfol, ar gyfer pwrpas pwysig, ac fe ymddangosodd yr angel, wrth gwrs, da ni gyd yn gyfarwydd gan gyhoeddi y byddai'n geni mab Duw. A fe dderbyniodd hi'r newyddion yn ostyngedig iawn, gan ddeud, dyma fi morwyn yr arglwydd ynde, bydded i mi yn ôl dy air. Ac doedd y daith honno i Mair ddim yn hawdd. Mae yna lot o bethau oedd yn fain tramgwydd iddi hi yn y daith honno. Ac yn un ohonyn nhw, wrth gwrs, y ffaith oedd hi'n gofod torri'r newyddion i Joseph, ac yn benodol fe wynebodd i warth beichiogrwydd heb briodas. Nath hi ffoi i'r Aifft wedyn yn do, i warchod ei mab, ac yn y pen draw, fe wyliodd hi ei mab yn dioddaf ar y groes. Ac eto drwy'r cyfan fe arhosodd hi yn ffyddlon, yn llawn cariad, ac yn ymroddedig i gynllun Duw. Mae lyg 2:19, da ni'n mynd at lle mae'r geiliad yn ymddangos o fan hyn rwan. Mae Mair yn deud yn dydy, dwi'n cadw'r holl bethau hyn yn dawel yn ynghalon ni ac yn myfyrio arnyn nhw. Mae'n dangos yr ymddygiad meddylgar a'i ffydd yn nghynllun Duw ei hun. A roedd ei gallu gadw'r gair y myfyrio arno'n dystiolaeth o'i hymroddiad dwfn o fod yn fam, ond hefyd ei rôl fel mam i'r un a oedd i achub y byd. Pan da ni'n edrych wedyn ar y digwyddiad wrth y groes yn Ioan 19, da ni'n gweld fod Mair wrth y groes yn gweld ei mab yn dioddaf, ond yn dal i fod yn bresennol. Yn bresennol yn y sefyllfa brawychus honno, fel mam sy'n gweld y diwedd yma'n hyn, fe arhosodd hi gyda go. Ac na allai ddeall yn llwyr y bwriad dwyfol
roedd ei ffydd yn aros yn gryf, a chariad mam at blentyn yn gryf yn ogystal. Ond y ffordd yr oedd hi wedi aros, ynde? Wedi aros. Ac yn debyg iawn yn dydy, yn debyg i Dduw, pa mae'r daith yn anodd i na hefyd, mae Duw yn aros. Yn aros gyda ni fel yr oedd Mair yn aros gyda Iesu, fel mae rhiant yn aros gyda'i phlentyn. Yn cerdded gyda ni, yn cysuro ni. A'n cyfrifoldeb ni'na hefyd yn dydy, ydy i gerdded fel cerddodd Iesu, i gysuro fel y cysurodd Ef. I aros felly yn y foment, ynde. I gyd gerdded gyda ymrodyr a'n chwiorydd. Ac felly i gasglu o'r holl fama hynny, Hannah, Jochebed a Mair, maen nhw i gyd yn ymgyrffori natur gofalgar, amddiffynol ac aberthol Duw. A mae'r Beibl yn aml yn darlunio Duw sydd â nodweddion mamol yn dydy. Mae Eseia 66:13 yn deud, fel y mae mam yn cysuro ei phlentyn, felly eich cysuraf chwi, medda Duw. Ac felly wrth i ni ddathlu Sul y fam, neu Sul y Mamau heddiw, cofiwn mai cariad Duw yw'r ffynhonnell eithaf o nerth, cysur ac arweiniad. Boed i ni anrhydeddu a gwerthfawrogi ein mamau yn ein bywydau, gan ei cydnabod fel adlewyrchiad o galon gofalgar Duw. Mwyn i enw. Amen. Wel, gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef emyr rhif 127. 127. Ti o Dduw folianwn am dyddoniau rhad, mawr yw dy ofal tyner drosom dirion dad. Llawn yw'r ddeiar eto o drigaredd lan, llawn yw'n calon ninau o ddiolchgar gan. Ac yn y blaen 127.
gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi. Amen.